DYHB 747 DYHB 747 DYHB 747. Magpamati na sa radyo the host Ricky Peloteo. Sa arimin ga owner ga bato sa mga reklamo. Kung ano da ang plastada magtawag lang ta sa iya. Kay siya maasikaso sa tanan yung nga problema. Problema sa pumuluyo buligan ka sa baron. Di ko nga istorya na iya git patadlungon. Siya mabinuligon masaligon sa tanan. Kay si Ricky Peloteo oras mapalapitan. Sa bilog nga pumuluyo nga madamos ang gamo. Kung di na magtsindihan ay kay Ricky na magreklamo. Sa Kapitan del Barrio DYHB Arimen, just listen radio station 747 alas 4 sang hapon. Siya na nagasugod una sa balita ang tinugya nga mabas. Kung sa bilog di nga Bacolod DYHB number 1 di kay sa Kapitan del Barrio kag wala na sang iban. Ricky Peloteo sa Kapitan del Barrio, problema sa barangay siya ang maasikaso.